Elhamdülillah. İnnel hamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu ittaqullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen nas ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zavceha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe. Ya eyyühellezîne âmenû ittaqullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ. Yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûleh fekad fâze fevzen azîmâ. Eyyühen nâs, kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Lirricâli nasîbun mimmâ terekel vâlidâni vel akrabûn. Ve linnisâi nasîbun mimmâ terekel vâlidâni vel akrabûne mimmâ qalle minhu ev kesûr nasîben mefrûdâ. Sadakallâhu Rabbunel a'lâ. Sayğılı cemaat-ı muslimin! Biz epimiz musulmanlar olaraq Yüce Rabbimizniñ köstergen yolu üzre, dinimiz üzre, şariat üzre yaşamağa tırışmaqtamız, elbet. Ve er bir musulman ayatında Allah yolunda hayırlı işler becerilsin dep, Allah rizası içün fuqare, muhtac insanlarğa ya da hayırlı teşkilâtlarğa sadaqa bermesi mümkündir. Eger bir de bir kimse ölüminden soñra böyle sadaqa berilmesini istese, ya da bir de bir kimsege bir ediye, öz malından ediye bermege istese, buna vasiyet dep aytıla. Yani, insan ayatta olğanda, men vefat etsem, malımnıñ bu qadarını muhtaclarğa, fuqarelerge ya da bu soyuma beriñiz demege aqqı bardır, elbet. Amma dinimizge köre, bu malnıñ üçten birisini keçmemek kerek. Çünki vefat etken kişiniñ malında, mülkünde, parasında, qolunda olğan baylığında onıñ mirasçılarınıñ aqqı bar, dinimiz buyurğanı kibi. Onıñ yaqınları, eñ yaqınlarınıñ, balalarınıñ, anasınıñ, babasınıñ, apay, aqaynıñ bir-birine aqqı bardır, elbet. Bizim dinimizge köre, vefattan soñ bir de bir insannıñ mayı, malı paylaşıla. Ayetler ve hadislerge köre, Quran-ı Kerimdeki olğan ayet-i kerime ifadelerine köre, kimge ne qadar pay tüşe, ve hadislerde keçken ifadelerge köre. Ve buna köre de bizim dinimizniñ alimleri, ehl-i sünnet alimleri miras uquqı, uquqını işlep çıqqanlar, ya da feraiz dep aytılğan ilimni işlep çıqqanlar. Ve dinimiz qaidelerine köre, Allahnıñ qoyğan qanunına, qaidelerine köre, vefat etken kişiniñ ne qadarı onıñ yaqınlarına keçecegi, kim ne qadar isse, pay alacağı episi bellidir. Misal olaraq, Yüce Rabbimiz Nisa suresiniñ yedinci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Ana-babanıñ ve aqrabalarnıñ qaldırğanlarından erkeklerniñ, er kişilerniñ nasibi bar, payı bar. Ana-babanıñ ve aqrabalarnıñ qaldırğanlarından qadınlarnıñ da issesi, payı, nasibi bar. İster azından, ister çoqundan farz olaraq belli bir isse ayırılğan er bir yaqın soy içün. Buharide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise böyle buyurdı, Bir kimse vefat etkende arqasından mal taşlasa, yani arqasından belli qadar mal-mülkü, baylığı olsa, o mal mirasçılarınıñkidir, dep buyurdı Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İslâm dini adalet dinidir ve er şeyde adaletli olğanı kibi, bir kimsege zulum etilmegeni kibi, mirasta da tafsilâtlı ükümler ketirgen ve añlatqan, ne yapmaq kerek, dinimiz, yani er şeyni açıqlağan, bir kimse vefat etse, malınen ne olacaq. Vaazda da aytqanımız kibi, vefat etken kimseniñ mal-mülkünden, baylığından birinci onıñ cenaze masrafları çıqarıla. Yani bir insannıñ kefenlenmesi, yuvulması, mezarnıñ qazılması, mezarğa taşınıp anda kömülmesi, bütün bunen alâqalı olğan masraflar. Vefat etken kimseniñ malından birinci olaraq alına. Ondan soñra eger vefat etkenniñ borcları olsa, bir kimseden borcqa aldı, qaytarmadı, ya da bir ibadet etti, o ibadetni bozdı ve endi keffaret yerine ketirmek kerek, fuqarelerni aşatmaq kerek, ya da kiyindirmek kerek, ya da başqa ükümler bar, işte, bunıñ kibi borcları olsa, ekinci olaraq cenaze masraflarından soñ, borcları qapatıla. Ondan soñra, üçünci olaraq, vasiyeti yerine ketirile. Malnıñ üçte birisini ziyade olmamaq şartınen, üçte birisinden ziyade olmamaq şartınen insan kimge vasiyet etken olsa, soyunamı, torunınamı, bir tatasınamı, qardaşınamı, bir hayriye teşkilâtına, camige berilsin dep aytılsa, o yerlerge berile. Qalğan qısmı ise miras olaraq keçe ve onıñ eñ yaqın soylarına, balalarına, apay-aqayğa, ana-babasına ve çarege köre keçmek kerektir, yani alğa vaziyetke köre keçmekte. Mirasta asıl olğan, Quran-ı Kerimde añlatılğan ve hadislerde tasdiq etilgen er bir mirasqa aq olğan, aqqı olğan aq saibine aqqını bermektir. Ve er bir musulmanğa tüşken, birinciden, dinimizniñ bu qaidelerine riayet etmek. Yani Alla farz olaraq bizge bularnı bildirdi, kimge ne qadar keçecek, biz oña riayet etmek kerekmiz. Ve ekinciden de, er kes oña tüşken payına razı olmaq kerek, çünki bu Allahnıñ ükmüdir, Quran-ı Kerimde bizge kösterilgen. Ve oña köre de ağa-qardaşlarnıñ aqqına, payına köz taşlamamaq kerek, ondan istememek kerektir, yani aqqına kirmemek kerek. Rabbimiz bizlerge bunı tenbiyeley, elbet. Ve, sayğılı cemaat-ı müslimin, miras ükümlerini Rabbimiz Quran-ı Kerimde açıqlağandan soñ, bizge böyle tenbiye ete, bizge böyle nasiat ete, Nisa suresiniñ on dörtünci ayeti kerimesinde, Bular, Allahnıñ qoyğan sıñırlarıdır. Allah böyle üküm etti, bu qadar, ne qadar insan, balalar ya da başqaları ne qadar miras olaraq alacaqlar. Allah qoyğan sıñırlardır. Kim Allahqa ve Peyğamberine itaat etse, Allah onı tübünden özenler aqqan cennet bağçalarına qoyacaq, o yerde daimiy qalacaqlar. İşte büyük qurtulış, Muvafaqiyet budır, kim Allahqa ve Peyğamberine qarşı isyan etse, yani bularnı tutmasa, Allahnıñ bu farz etkenlerini, ve bu sıñırlarnı keçse, Allah onı daimiy qalacağı bir ateşke soqar ve onıñ içün alçaltıcı bir azap bar, buyura Yüce Rabbimiz. Ve oña köre de bu ükümlerni biz ayatımızda belgilemek kerekmiz. Eger vasiyet etecek olsa, vasiyetimizni buña köre yapmaq kerekmiz. Ve miras alacaq olsa, Aqqımıznı, aqqımızdan ziyadesini ancaq başqa mirasçılarnıñ razılığınen almamız mümkündir. Sayğılı musulmanlar, bundan köremiz ki, bir ibret çıqaramız, dünyada qazanğanlarımız, malımız, mülkümiz asılında bizim degil. Çünki bu fani dünyadan ketkenden soñ, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurğanı kibi, malımız, mülkümiz, soy-sopumız biznen beraber ketmeycek. Biznen beraber ancaq yapqan hayırlı işlerimiz qalacaq. Şu cümleden, qolumızda ayatta olğanımızda qullanğanımız, hayır işler içün qullanğanımız paralardan, mal-mülkten bizge hayır kelecek. Fıtır sadaqalarını berdikmi, ya da fuqarelerge yardım ettikmi, camige yardım ettikmi, cami musulmanlarnıñ böyle yüzüdir, nasıl körüne camilerimiz, güzelmi, yoqmı, baqımlımı, baqımsızmı? Bularnıñ episine riayet etsek, bular bizler içün qalacaq. Amma bütün qazanğan mal-mülkümiz, vasiyet etmesek, olar episi elbette mirasçılarğa keçecektir. Demek ki, bu dünyada qazanğanlarımız bizimki degil. Yanımızda sadece bergen, malımızdan bergen sadaqalarımız, zekâtlarımız ve hayırlı işlerimiz qalacaqtır. Ve biz ayatımızda olğanda ya da vasiyet yolunen muhtac kimselerge yardım etemiz, olarğa yardım etemiz, fayda ketiremiz olarğa. Amma belki o fuqarelerge baqqanda özümizge, bizge faydası daa çoqtır. Çünki Bu ayattan ketkenden soñ, Allahnıñ qatında esap bergenimizde, yapqan hayırlı işlerimiz bizge fayda ketirir, inşallah, ve ebediy yaşayışnı, yaşayışqa bizni qavuştırır, Allah nasip eylese. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, künümizde, bu dünya ayatında ve hususan künümizde şeytan bizni qorquta ki, nefizimiz, nefsimizni de qozğatıp, fuqare olursıñ, bir şeylerni özünden çıqarıp berseñ, parañ yetmeycek, dep bizge vesvese ete, qorquta ve böylece insanlarnı saranlıqqa ite. Ve insan tüşüne ki, men pek çoq qazanmayım, mına, çıqarıp şimdi azçıq para Allah yolunda bersem, başqalarğa yardım etsem, soñra yetmez maña mına bunı yapmağa, onı yapmağa, dep tüşüne. Amma böylece nefsimiz ve şeytan bizlerni aldata. Er daim, er bir alda insan hayırlı işler yapması mümkündir. Hatırlayıq ki, Rabbimiz cümert olğan kimselerni seve, cümert musulmanlarnı seve. Ve hatırlayıq ki, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem insanlarnıñ eñ cümerti edi. Ve hadiste buyurılğanı kibi, Ayşe anamız buyura, Ramazan ayı kelgende ise, er vaqıt olğanından daa da cümert edi. Qolunda bir şey keçtimi, episini tarqata edi Peyğamberimiz. Biz, elbette, Episini tarqatmaq yerine em qorantalarımıznı baqmaq kerekmiz, başqa ihtiyaclarımız bar, amma belli bir qısım, qısım paralarımıznı ya da baylığımıznı hayır yolunda qullanmaq mümkünmiz ve bu bizge em bu dünyada, em kelecek dünyada hayır ketirir inşallah. Aysa, dinimiz buyurğanı kibi cümertlikke sarılayıq. Er bir insannıñ aqqını közeteyik, adaletli olayıq ve vasiyet yapqanımızda, miras alğanımızda da buna diqqat eteyik, başqasınıñ aqqına kirmeyik. Yüce Rabbimiz er birimizge doğru yolda olmağa, adaletli olmağa, zulumdan uzaq olmağa nasip eylesin, epimizni qorçalasın, birlik-beraberlik içinde yaşamağa, musulman olaraq yaşap, musulman olaraq soñ nefisimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.